Malɛ, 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 malɛ ni ti naath. Nɛrɛ yɛ kɛ nhiam kɛ malɛ, ci lɔcdɛ tɛth kɛ gua̱a̱th tɛmɛ kä gua̱a̱th ci kɔn copä. Lar nɛrɛ yɛ Nuɛr diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱thni go̱o̱l ti yɛn thi̱n. Ci lɔc na tɛth kɛ dɔ̱ŋ ci kɔn gua̱a̱th mi ci kɔn cop. Nɛmɛ ɛ lär kɛ kui̱ rikä mi ci tuɔɔk kä Torit kiɛ kä Kapueta, kɛ ca kuäär Kapueta min commissioner ca jɛ näk. Ɛn kuäär Kapueta min ti kä county wec mi cɔal i̱ Torit, ca jɛ näk kä ca jɛ wä lar ɛ wä cɛ pɛn kä ambush. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, cɛ na moc tension mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɔ, kuäär county kä mi di̱i̱t mi ti nɛy ti ŋuan pinydɛ mi ca wä päth rɛy duɔ̱ɔ̱p kä ca jɛ näk, ca yiëë kɛ bath, ca na moc tension mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lotdɛ ɣöö tämɛ ca ci nɛy ti kɔn la ji̱ wec cikɛ thiec kɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn tin la riɛk mi ce̱tkɛ riɛk mɔ ba kɛ go̱r kamnikiɛn diaal gua̱thni diaal kɛn thi̱n kɛ ɣöö ba kɛ thiec kɛ ŋut puc kɛ ɣöö mi ce̱tkɛ nɔmɔ tuɔɔk ɛ di. Ɔ kä nɛy ti näk raan bikɛ wanɛ diɛn kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛn pɛn thurbil ka ambush thi̱n, ɛ jɛ rɛy wec ɛ cɔal i̱ jɛn kam Torit kɛnɛ Kapueta, mi luni duɔ̱ɔ̱p Kenya. Lotdɛ ɣöö nɛy ti ce̱tkɛ nɛy ti tɔ̱ kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ wec ti la gat wec thilɛ nɛy ti dee ben gua̱a̱th dɔ̱diɛn ɛ bɛ kɛn cakɛ bi ŋa̱c ɛ kumɛ. Ci kumɛ na thiec kɛ ɣöö bia kɛ dhil go̱r kɛ nɛy ti ce̱tkɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi cikɛ wä thi̱n ki mi nan mi jɔɔc ɣöö cakɛ dee jek. Ca kulɛ wä go̱o̱r kɛ ɛ bia kɛ jek ɛ nɛy ti kɔn ti la gat wec, rɛy wec kä Torit. Ɛn riɛk mi ce̱tkɛ riɛk mɔ tuɔɔkɛ pan kiɛ pan kä jɛ, tuɔɔkɛ pan kä jɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p, lar kä jɛ thurbil jɛ pɛn kä ambush kam duɔ̱ɔ̱p, Torit kɛnɛ Kapueta, ɛn riɛk mi ce̱tkɛ riɛk mɔ tuɔɔk rɛy duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ci kuäär tëk ɣöö wä rɛy wec. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ mi ce̱tkɛ ku tuɔɔk ɔ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö, cɛ jɔɔc ɣöö ca nɛy ti kɔn tin, lät riɛk mi ce̱tkɛ riɛk mɔ cɛ kɛn kan kɛ jek mi ci kumɛ cɛ mal wä kɛ pɛ̈th. Ɛn thɛɛ ci wec cɛ tekɛ tension mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba nɛy ti ce̱tkɛ nɛy tɔ̱ ba kɛ käp, ji̱ wec Torit kiɛ Kapueta kɛn, ŋuɛ̈ni wec ti ci wec ɛmɔni mi cɔal i̱ Torit ɔni. Kuäär Torit cɛ lar ɣöö ba kɛ dhil go̱r kamnikiɛn diaal gua̱thnikiɛn ti ti kɛn thi̱n kɛn diaal. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, ca lan di̱t ɛlɔ̱ŋ, ti diaal tɔ̱ kɛn tuɔɔk rɛy wec ɛ tam kä South Sudan, riɛk mi ca ŋäth ɛ gua̱a̱ ɣöö dɔ̱ŋ dee tuɔɔk la bee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi ka̱n luɔt ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Yeah. Ɛn, South Sudan, ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔni, cärkɛ ni mi la, cärkɛ mi la lar kɛ jɛ bi Yecu bɛ ben ni nɛy, bɛ ben ni nɛy, la lɛl i̱ ciɛ dɔ̱ŋ bɛ gua̱a̱, kä thilɛ mi gua̱a̱ mi liŋ thi̱n ciaŋ. Jɛn ta̱a̱dɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ, ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ jɔw mɔ kä ɣöö ca kuäär mi la kuäär county kä ca jɛ näk. Kä kuäär county kä la tëë security mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti la nɛy ti kɔn la ga̱a̱ŋ kɛ ti la ya ga̱a̱ŋ, la tëë nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ti kɔrɛ. Mi ce̱tkɛ nɛmɔ cɛ wi̱c na thiɛkɛ gɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö puc ɛn kuäär county kä cɛ jɔɔc ca näk, nɛy diaal ti kɔrɛ dee jɔɔc ɣöö ca kɛ thuk, kan thukni kɛ kɛ nhiam kɛ näk. Cua puɔ̱nydɛ cua kɔl wä näk. But ca report ni jɛ nɔ. But ca nɛy ti ŋuan ca yiëëkiɛn but duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ ca jiath luɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guɔ̱rä rɛy läri diaal ti, biɛn ya lär mi ji̱ di̱t, cot channel ni mɛ mi gui̱ci thi̱n ɛ jɛ Nuer Resident TV kiɛ